Кӑҫал ҫичӗ уйӑхра республикӑра килсӗр 937 чӗр чун тытнӑ. Вӗсенчен 89 процентне стерилизаци туса чип лартса малтан пурӑннӑ вырӑнах янӑ. 97 йытӑ-кушак волонтерсем пулӑшнипе ҫӗнӗ хуҫа тупнӑ. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура ҫапкаланса ҫӳрекен чӗр чунсемпе муниципалитетсене мӗнле ӗҫленине пӑхса тухрӗҫ. Регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центртан пӗлтернӗ тӑрӑх, хуҫасӑр йытӑ-кушак шар кӑтартнипе кӑҫал 841 ҫыру шута илнӗ. Канаш хулинче ыйту ҫивӗч тӑрать. Кунтан ҫеҫ 485 ҫӑхав ҫитнӗ. Нумаях пулмасть Шупашкар тӑрӑхӗнчи Ҫӗньялта кӑрккасене йытӑсем тапӑнса тулани те лару-тӑру кӑткӑсланнине кӑтартать. Килти выльӑх-чӗрлӗхпе кайӑк-кӗшӗк ҫынсем шар кураҫҫӗ хуҫасӑр чӗрчунсенчен. Кӑҫал пине яхӑн килсӗр выльӑх-чӗрлӗхе тытнӑ. Ҫителӗксӗр. Хуҫасӑр йытӑсене республикӑра тытма каллех хыснаран укҫа уйӑрӗҫ. Ку тата ҫапкаланса ҫӳрекен улт-ҫичмӗл выльӑх-чӗрлӗхе тытма май памалла. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев республикӑра хуҫасӑр йытӑсем пулмалла маррине каларӗ. Малтан йытӑ-кушак тытаҫҫӗ те кайран урама кӑларса яраҫҫӗ. Унашкал ан пултӑр тесе тӑрӑшмалла та терӗ вӑл. Вӑя кӗнӗ ҫӗнӗ саккун та ку енпе пулӑшмалла. Ветеринари служби Чӑваш Республикин пуҫларӗ регистраци тума, йытсене, кушаксене пурне те. Ҫавӑнпах та калас килет, ҫынсене кам килте кушак, йыт усрать, усне ес пымалла ветслужбӑна. Пирӗн кашни районта ветеринарный станцисем, ветеринар участкӑсем пур. Ҫавӑнта усне бесплатно пурне те регистраци тума туса параҫ. Ку пирӗн мероприяти пулать 1 март 24 ҫулччен. 24 ҫултан мартран у обязательно мероприяти тетпӗр. Ҫитес ҫултан кушак е йытӑ ҫури тас тесен виҫӗ уйӑхра чӗрчуна регистрацилесе ӗлкӗрмелле пулать. Ветеринари службин ӗҫченӗсем ытти ӗҫе те пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫынсем хӑйсем ветслужбӑна ис килсен, кунта эпир регистраци тунӑ обязательно бешенствӑран тата укол тӑвӑпӑр. У коллег бесплатный мероприятие. Камӑн чипир тӑвас килет, ҫухаласран, камӑн паспорт кирлӗ, тоже пирӗн патне ветслужбӑна килсен эпир мӗн пур ҫав мероприятисене туса парӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Павел Иритков.